ingathi uyidoyili. Look at me, my little black dress. Of course, I'm mourning my lost youth. Kunyaka ophele uKuli Roberts waba sematheni emva kwesibhengezo sokuba uzibandakanya neqela lezopolitiko likamnumzana Mzwanele Manyi ATM kwaye uchongiwe njengomgqatswa kunyulo lorhulumente basekhaya. Sibhengezo eso wasikhaba njengobuvuvu. Oko kwakhokelele kubeni awutye umsebenzi kwiphephandaba leveki Sunday World. Omnye usaziwayo kwezikamobonakude uPenny Libyane ukhumbula amaxesha abo noKuli beqala ukudibana kwiDrum magazine. I know she was working on a podcast last year that she was going to do. I was going to be a guest. We put it on hold. Going to do it in the new year. Is she going to write another book? You know, and the frustrations of being a woman over 40 working in this industry and the challenges that you have to deal with, the ill treatment. Wayesakuba ngumdidiyeli wenkqubo kamabonakude uSelma Thunzi uthi eyona nto wayiqaqambe ngayo uKuli lifuthe lakhe lokuba babuvakala ubukho bakhe xa ekhona. My interaction with her was basically interviewing her. And Ukuli Roberts was always the most wonderful person to interview because for me she was the Brenda of journalism. But crazy, opinionated, strong, and always had something to say. Asaqosheliswa malungiselelo enkonzo yokugcwala emswaneni niyokumfihla. Kuba umzamo omhle uzamile nogqatso elifezile. Thina masitsho sithi makaphumle ngoxolo.